Mwarimu munene wa cukuru ya primary ya Marimanti niwe Muchomba Ndereba ni atarite aciari gwikaga kamuthithu kenda kuria bisi nkai iria bethagira bagitwa ndene ya macukuru. Kuringana na mwarimu uju, aritwa batethagira bagitwa mbecha inyingi na aciari bakeja gwika kamuthithu gakai batiremwa kuria mbecha iji. Augite kinya gutonya kiri ikundi ni untu bumbikia kubatethia aciari kuria bisi na ana bao bakona njira imbuthu buru kiri kithomo. Kurumanira na guumu bwa muturire aga nthiguruni. Indi mwarimu munene cukuruni ya Marimanti Primary, Bwana Muchomba Ndereba, naririkanitie aciari kwigaga kamuthithu ta njira ya gukanakanana na guumu bu. Kuri na gitumi kinya kia muntu we wengwa kuthi akaona kaana gake nontu ke grade 1 kana PP1. Ukoka ndugurire mwana wakwa ga kaunti, nkamwikagira 200, mairi, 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 mairi. Ukithi kuraitha mwana uria akithi secondary, no aikithia mianka 9, mianka 10, ugikagira 200, Murungu agutethetie ta gutumika, ukathi withirwe na mbeca ciumba kuthomithia mwana uria mwanka form 4. Na nontu maichi maumire, ibwega mono kinya tio twinthe gucenera maicha mama na njira ya kwambira kwaiga gusave kanini kanini, nontu ntugu imwe kaumbuthuka wigua mwana gwitwa cukuru inene, na wageria kumwira nao nontu bwa bisi, wone bisi gikurema. Muchomba akiuga amwe na kwigua kiumanitie bwa muro muntu na batiri kwibanga gukaundakanana na mpanga ino. Bwega mono kwithirwa turi ta aciari, kwigua twina kaanya ga gukara nthiguru kinya ndene ya micii yetu, tukebanga, tukoona. Nontu tutina mapato ma kubua, tugerie kusevaga kanyamu kanini kanini, o mweri ukoona wina kanyamu wathi waiga bantu na ara sacco yaku kana mbanki yaku, wone ona ukaiga 500 5, kana 1000, kuringana na buria Murungu akutharima, na igita ria makeba kaga kongera ngiri ciaku ithatu, inya, itano, ukaraitha wone mwisho mwanka ugikinya ukiambiria mwanka, gutiithirwa kwina guumu ta buria tukwithirwa twina bu January. Nura nkuruki ethiritwe ari director kiri imwe ya mbanki ntere ino cia Tharaka, na urakurira giti gwa iki kithurano kiria gikaruthwa wikendi tukugwata ntere ino cia Tharaka. Nkiromba kinya na aria turi na ngurubu cia table banking, chama cia ekuru, cia akuru, ndaromba mono kinya riria twathi twanenkanira tubeca turia tukweyana twi members, tukare nthiguru tuugega twi saveni ndene ya account yetu iria twi nayo sacco, ikenda kabaita karia akonera nyuma ya mwanka, tumba kugaana, tumba kugurira mwana ibuku, tumba kugurira mwana kiratu, tumba kugurira mwana uniform. Ndeto iria igwetwe mbaru i Bwana Arthur uri murugamiri wa mbanki imwe ntere ino. Ana ukethira i 200 wi namo. Wendia mukebe oku wa mpempe, kana wa mboco, kana wa ndengu, wendie mikebe iri auma ciringi 200. Waigua ugatumira 100 kugura bingi, ukainukia mucii, 100 riu ringi ncho save. Uguo ti mbeca nini ugisave. Tugaga muntu imwitikirie gusave as little as iria kwa. Koguo muciari kana anybody atigakuthuke gusave na transfer. Into mwe ndanjirie ndauga twi banki ya kawaida na nitikiritie anybody kuma kari bere nthiguru sana gusave na ati kenda umba gutetheka. Koguo ibatige, u nkwiraga aciari ugwetagira igita ria kuria fees, bakinanagira u kwendia mburi kana irio biao na bei inkuo, ni bendagie mapema, bakea tukabaigira mbia u Transnation, ikabanagira interest cia account-ini, aria bakagura in form of shares, ikabanagira dividends every financial. Nkiripotera Weru Wikendi kuma ntere cia Tharaka, Mbite wa Paul Ogwa Kabithi.